May palis na to mga kalitag. Dire na sabta, palain na sabta kay manamtag testing sa atong tuba nga nilubong dito. Dire na sabta. Gahilis ta og humba. Dako daghan kay humba ani. Humba ta og lubi. Panukan lang nato ni siya kay luto na ni siya. Ya, ito na lagi minuran og kayo dire. Minuran lang kayo kay panukan na nato atong humba nga lubi. Naminta na sugbaan og kunam ba? Galing kay landag pa man, nya nang gabi-gabi Narang atong humba puwa nagsugod. Gamay na kuwang na itong humba. Luto na ni. Okay, thank you for watching mga kalitag. Paki-support na lang sa homepage ha. Salamat tanan ninyo.